Óne ekkán miting ottú firai anon Allah. Amin. Allah. Arkan. Duniyar musolman. Ek ói jihad goró. Haram. Nasan haram. Nasan haram. En hotá asé, hotá asé, manúic cúndor lage. Begana maiya uore meli bolla. Mone hoó endilla hotá hon haram. Ó Allah, onekká baiya no. Allah, ine tui firai anon Allah. Ai Allah, zara kurta gatir Allah. Ó Allah, gan gatta asé Allah, itarare firai anon Allah. Ó Allah, ó Allah, aijja tuáñra ekkán mojlisor moiddé sai Allah. Ó Allah, ulamaye keram ókkolore jamator moiddé sai. Ó Allah, zara gan gatta asé Allah, nasatta asé Allah. Ó Allah, itarare ekkán hedayotor rasta dan Allah. Allah hedayotor rasta dan dibo, inshaAllah. Muhtaram dustó ahbab, ekkán sualor juab dibolla sair, onora ekkán sual. Aijja 3 din foijjonto gúm nai, hána yada gori, dor lagedde no, cúdu kol goredde, kolor juab. En en zagattún kol der, Amerika, Australia, London, Japan, Europe, ehóde New York, tarfore de Japan, Jarman, hoto dóilla decottún, ehón foijjonto ekzon Fransottún. Ede ibálla Rohingya manúic asé. Cúdu ehón huzur, Allah ye onor izzotore barai diye, onorar izzotore barai diye, ulamaye keram ókkolor sommanore barai diye. Ekzone ekkán beci cúndor foramorco diye. Onorattú cúndor lage né, saiyo. Foramorco diye de huzur, aijjar mojlis ulamaye keram ókkolore kurutti goijje de, yián óilde ekká boro mojlis kayem or kempor bútore. Ei mojlis yiánottún one elan gorí diban de, fura kempor manúic ókkolore ekkán hotá hoiban de, ó kempor musolman ókkol, ulamaye keram ókkolor sayar tole aijja óite loire aibar rasta ektiyar goró. Aijja óite loire ulamaye keram ókkolor sayar tole etodin no ailiyo, aijja óite loire ulamaye keram ókkolor jamaat kayem goró. En jamaat kayem goró, ze ulamaye keram ókkolor toluwaror matánna diyore Allah taala Arkan decóre sádin goribo, inshaAllah. Naraye takbir! Arkanor nojuwan! Azad goró Arkan! Duniyar musolman! Ek ói jihad goró! Arkan hotá hoiye, gori biyan hoile, zara kol gore, zarattú nas gan beci fosóndo lage, ítara cúdu ekkán hotá barbar hoó, kol gori motto. Cúdu galali hoódde asé na, ar ki galali? Galalir juab nai, galalir juab óilde cúp tákon. Ki tákon de bái? Cúp tákile man samata naja, ere ekkán najat asé. Cúp, galalir juab óilde cúp. Kiyá? Añára Kuranor tafsir, Kuranor torjoma manúicor samne boyan gorí. Allah Kuranot hoór de, zodi hono manúic endilla jahil manúic zodi tuáñr hañsé aiyóre zodi dhoilla bodhoilla hotá hoódde óile, íbare háñsi matiyóre, qalu salama, cántir hotá hoi juab diba de. Cántir hotá hoi juab dódde óile, íbattú ek somoi dil firi aiyóre, Allar nobir hañsé wafes aiyóre zendilla musolman óiye, manúic ín ekdin ekdin inshaAllah, zibá kututti goijjé, bodzobani gorí galali gorér, mobail goille gorér, WhatsApp goille, YouTube goille gorér, zeçé goribo gorók, íba ekdin ekdin firi ai, íba kolima foriyóre abar notun musolman óibo inshaAllah. Cúdu yián, yián, yián céc, somoi céc. Cúdu yián ekkán yián óile barbar hoóde, hoóde, huzur, nasi dibar yar age lenda funai dibar hotá no hoó. Ki hoóde gorom mazé lenda funai nasi dibar hotá no hoó. Ki hoóde yattinore beci dhoóñr dhoóñr hás somoi dil goijjé de, ítara hotá no hoó. Uggwá gura gura endilla cúndor gorí hotá hoódde, ziyán ekkán Rohingyar somporke itihas tuli diyé de. Cúdu ibáre loi gele tuáñra hotá hoór, en hoóre arekkán juab di. Aijja bái, zodiyo añára beci lenda funa hotá no hoóde, ibáre target gorí arekkán hotá hoi diri. Allah pak Rabbul Alamin yiánor usila loiyóre zedún kempor mazé nas gan goródde asé, somosto nas gan goróiya ókkolor dilor bútore ekkán dor goille naki no goille? Acá gorí de añára murubbiyane keram ókkole fottek kempo kempo, fottek kempor mazé uggwá uggwá jomaat toiyari goríyore, endilla uggwá uggwá miting goródde óile, Allar uore wada gorí hoit fari inshaAllah, fottek kempo kempo, endilla Baluhali kempor mazé endilla ulamaye keram ókkolor jomiyot dahá zar, Allah taala fottek kempor mazé endilla jomiyotor borkote Allah ei nas ganore ekka ekka cúba gorí félaibo inshaAllah. Allah añára beggúne endilla jomiyot, ulamaye keram ókkol, añárar murubbiyane keram ókkolor icára onuzai fottek kempo kempo endilla jomiyot gorí gorí ore, endilla zará nas gan ókkol gorór, buzí gorór, no buzí gorór, tarare dhakka dibolla, tarare buz dibolla, Allah añára beggúnore toufik nosib goró, amin. Ze báiye target gorí aijja mahfil kaim óiye, ar acá gorí de incállah, aziya no óileyo, hailla óileyo, ulamaye keram ókkolor jamatot aiyóre, ulamaye keram ókkolor sáte háte hát milai, golar modde hát di, incállah sóhi rastat aiyóre buli añára acá gorí. Allah toufik nosib formak, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Amare gail diyé de. Baf Adom óite loi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam foijjonto nobi beggúnore gail diyé de. Nobi beggúnor uore zin asmani kitab cóñço gora nazil óiye, beggúnore gail diyé de. Firistaré gail diyé de. Beggúnore gail diyé de. Toi tor dua, tor kessú, tor ma bafore foóñsibo né? Tor ma baf zetará niki tor duar muhtaj, hítara en no hoó né maye, "Ó Allah, mor feçor maze uggúa ei fua ibár zagat uggúa dhura fainna kene no dile?" No hoó né? Uggúa dhura fainna diti buli to bout molla faida óito. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Hé dhura fainna ibár tosbih óile añára ere foóñsito. Toi tolla añára hedayotor dua gorí, tui toratori toba gorí fela, toboligor za bole toboligor zai, alem ulamar hañse zaiyóre, kiyólla hoile no hoile bout manúic, awam maincór bútore, fonná no bozé maincór bútore, ebong dini lot bol asé, tore, tui tor dáke ze hone manúic fak háibo, ibare kiyólla ataibi, itattú kessú táibo, tore mari felibolla. Bol mari felibolla. Tui gom gorí suba, tui ziyót zabi za, mosjidor gora atar giludda, tore mari felabi dóilla manúic táibo. Lekin añára ulama ókkole fotuwa no dir. Añára hoitó de hedayotor dua gorón. Yá ekkán hotá. Ar ekkán óilde, ze tarár hátot moktob asé, héilla honó taalimi sentar asé, íba NGO ók, zaré ók, héilla madrasa asé, ebbe doum nom ferat de duró. Onora ei akidar kitab, touhidor kitab, torjomaye Kuran, tofsirul Kuran, hadisor curuhatore gom gorí onora ki goró? Yar tuáñra hékmot héçe nái, ei bekkúnottu bairi de. E hotalla onora ei inore beca beci gurutto di daf gorí ere forafori goró. Toi añár hotá eddúr, ar noile añára hondilla loi hoibar nái, añáttu uggúa dhoóñr hátiyar asé, kelan cilkut. Íba óre masar uore tuli diyé, ére maincólla hoijja diyé. Dara hoijja diyé, tar toka muinna haim asé. Íte yían loi añára mari diba laibo, ó añár hátiyar uore táigiyói. Halga añárattú Kuran, hadis bekkín asé, tai bade añára hílla ekta dara gorí no faille, yían añáralla corom, añára hoçiyó. Aró manúic hílla háraf manúic aró bari zaibo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Hái Allah, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ate ambiyaye keram ókkole ummotolla zin maikké. Hái Allah, tui añárar cánor maze hín kobul gorí loiyóre, zin maikké hín añárare de Allah. Ar zinottú fana maikké ummotor cánot, hái Allah, hínottú añárare fana de, hínottú añárare basai rak Allah. Ambiyaye keram ókkolore ze rasta diyó, ambiyaye keram ókkol hawarin de ashab ókkolore ze rasta diyó, ze rasta bái añára ambiya, siddikin, cuhada, salihin ókkolore ze rasta bái diyó, hái Allah, tui añárar rasta yían bái añára salaba Allah. Zedún manúic añára mojlisor maze biyane loiti, foóru torcú loiti, mojlisolla cesta goredde asé, héndilla horos goijjé de asé, héndilla suzuk diye, himmot diye de asé, ar procacon ókkol hás gorí zetará añárar de asé, hefazot gore, añárare yíanor ejazot diye, ar añára ere tokrir goijjí, waz nosiyot goijjí, fúnni, roidor maze gorom faiyí. Hái Allah, í beggúnore jonnotot zaibar usila banai de Allah. Jahannamor maze no zaibolla, jahannamottú basibolla usila banai de Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. Muktasar de etolla buli, onorattú beci hosto de etolla, añára mojlis cés gorí di. Añára tinnan dabi táibo. Añára onorar samne engori honottún no tiyai. Ar hotokkón no tiyai kiyum, en hoite hoite, théng hábite hábite, théng neri sar, ene siyarot boci sar. Ahér añára no tiyaile, Mogottún, zalemottún, kaferottún, añárar hók añára no faiyum. En hoiyóre, añára zedún horinna bái ókkol así, zedún añárar mastor báiyain así, mastor báiyain hoóde hín añárar foran, añárar jan, añárar Rohingyar koumor zedún juan asé, hín alem ókkolor jan, alem ókkolor foran, alem ókkolor tolowar, alem ókkolor duwa, alem ókkolor takot. Añára honottún mazé añárar koumor bútore forok goríbolla, juda goríbolla, biród goríbolla, gali guri goríbolla, ehanot goríbolla, misa goríbolla, tamam turubar torfóttu, tamam ulumar torfóttu, honotte honotte juda nai, honotte honotte razi nai. Zodi zodi yó nizor holla lagi dóri do. Añárattú Arkan dece za foribó né? Arkan dec yián zetodin tuluba no lami, zetodin moloi no lami, zetodin mastor youth no lami, zetodin añára juan no lami, hetodin foijjonto nizor dec yián faiyum né? Duniyar honó kanunot, zedún kanun asé, iín beggúnor mazé nizor hók gorí nize lowa, nizor zobinot zaiyaré, yián mana asé né honó? Tóile añáráre onora forók no goijjó, eppíri eppíri hotálla, follower baribálla, nizor pecor mazé follower beci óibolla, followeror mazé ulama keram ókkolore gali gorónor mazé razi hontora hontora añára dekír, boro boro báiyain, añára onorár muúntu nam pec no gorír, ar ek motto endilla muúntu afóil dóille bout kessú pec ói zaibói. Allar waste juda óibolla cesta no goijjó, forók goríbolla cesta no goijjó. Añára zoldi tú zoldi, añára nizor decóttu dec félai aiccí de, iman félai no aiyí. Iman félai aiccí né? Rohingya juan ókkol zedún duniyar mazé asé, 50 decór mazé asé, beggúnottú hók de, Islam ziyán mazé mithi zargói, ulama keram ókkolor uore ziyán mazé ehanot ór, yían mazé tamam mumin ókkolor, tamam Rohingya ókkolottu, tamam juan ókkolottu yián zoruri de, yíanoré basai loonnan, yíanoré kontrol gorónnan. Hé hísabe añára eddúror modde céc gorí dir. Añárar torfóttu honó kessú hotár modde bec kom óiye de óile onora maf gorí diyo. Ar Allar waste onora añárar bútore forók no dhaillo. Alem ókkolor bútore, forinna fuaindor bútore, mastor báiyaindor bútore. Tómmo beci hom de tolla aijja mastor fuaindor yó añára, kintu añárar Ittehadul Ulamar modde añárar mastor báiyain asé. Te hé hísabe Tóile hé tolla buli añára eddúr message gorí dir, añárar tinnán dabi. Ek nombor dabi óilde, zedún añárar Rohingya musolman báiyain musolmanor modde asó, tará hañsé añára yián insaf sai de, zodi honókiye córiyotor ar ulamaye dinor beyadobi goródde óile, abas tulédde óile, ze decór modde asó, hé decór sorkar loi share gorí, kes gorí, kanun gorí, ze torika loi saza diya fore, hé torika saza gán añára dabi gorí, ek nombor. Ek nombor dabi óilde, ze decór modde, zedún decór modde añárar Rohingya fuain ókkol asó, zedún decóttun ulama keram ókkolor uore ar córiyotor uore beyadobi solibó, hédun decór modde, hédun decór sorkar loi kes gorónnan añárar dabi. Dui nombor dabi, kemfor modde córiyotor hélaf nas gan, ar forinna fuainde kabal gabéccar modde tal bazana, ar mobailor modde zuwa kéla, héndilla nizor bibir cól mari de feler, zuwa kélolla nizor bibir zora de feler. Iín Allaró mana, Bangladecór sorkaró mana. Añára honótte Bangladecór sorkaror ultha solibólla razi nái, ar añára honóttor modde Allar manar ultha solibólla razi nái. Hétolla onorár hañsé endilla kemfor modde iín no óibolla buli añárar dabi, samne fottí keme keme, fottí zaga zagaye iín bondó goríbolla buli studentor torfóttu, forinna fuain ar mastor ókkol, e dui partir torfóttu, incáallah, nezam kece zaibo. Tin nombor, zedún tuluba ókkol así ar student ókkol así, añárar torfóttu dabi óilde, zedún muhaddes ókkol asó, zedún alem ókkol asó, zedún mastor báiyain asó, añáráre rasta gán dahái do, hon goli zaiyaré górot zaitam, górot ar bedecór modde táitam no hoór. Assalamu alaikum wa rahmatullah. E mukba cóksiyot الشيخ شيخ الحديث وشيخ التفسير مولانا زبير الرحمن صالح، الجامعة الإسلامية والجامعة الحبيبية، ضياء العلوم، تنكالي، مدرسة شيخ الحديث، الشيخ زبير الرحمن صالح. Zibar filhal ek ek sekend ar ek ek minit fura duniyar manúic ókkolólla, khususan Rohingya musolman ókkolólla córom ar cántir beci lage, thík né bethík? Muhtaram ókkol, nizor moksodor mazé pec óibolla buliyóre icára gorá zar fúañti fúañti mozur mazé zetará añáráre zaga diyé, itaráre cúkuranáre cámil gorí. Assalamu alaikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي بعث إلى كافة العرب والعجم وجعل أمته هداة ودعاة وخير الأمم، وعلى آله وصحابه الذين نشروا الدين في مدة قليلة بالسيف والقلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. وقال تعالى: إن الدين عند الله الإسلام. وقال تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال تعالى: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لم يوقر كبيرنا ولم يعرف لعالمنا حقه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الأرض الله الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Muazzaz hazirin, hazrat ulamaye keram, murabbiyan ezam, añí sobse foila Allah subhanahu wa taalar cúkuriya bade, añí Bangladecor sorkar, Bangladecor procacon, ítarar beggún cúkuriya ada gorí aijja añárar ekkán, añárar ulama de tolaba ókkolore en ekkán suzuk, en ekkán mouka muhaiya gorí diye, ziyánor mazé ulama ókkolor ki hók, elmo ilahi, elmo dinor ki hók, am musolmanottún e ulama ókkolor sáte ki suluk gora foribo, ki bortau gora foribo, ulama ókkolor ki izzot ehteram gora foribo, e moudur uggwá mojlis kaim goríbolla Allah taalaye e decor zimmadar ól, e decor daitto ókkolore añárare mahfil ibá kaim goríbolla suzuk gorí diye, ítarar beci cúkuriya gorí, alhamdulillah. Allah taala ítarar jazaye khair nosib gorouk, Allah taala aró beci torokki ata gorouk. Hás gorí muktasor somor mazé, beci baikká somor mazé, hoto haliyar program loi aijja, ze ulama ókkole, ze tolaba ókkole e mojlis ibálla intezam goijje, fikir goijje, mojlis ibá kaim goijje, ibálla okto somo kurbani goijje, añí ítaralla beci cúkuriya ada gorír, añí ítaralla dua gorír, Allah subhanahu wa taala hayat foijjonto e Rohingya koumor ulama ókkolore, tolaba ókkolore, hás gorí cobab ókkolore, juwan ókkolore, e Islam yián duniyar mazé kaim rakíbolla, hás gorí Arkanor zominor mazé, ze zominor mazé házar bosór ulama, Arkanor mazé Islamor cácon accíl, Islamor hókumot accíl, musolmanor hókumot accíl, musolman decor hákem accíl, musolmanor hók accíl, masajid madaris ókkolor dec abad accíl. اے سرزمین ارکاں تجھے یاد ہے وہ زمانہ، تھا تیری ڈالیوں میں جب ہمارا آشیانہ۔ Arkanor dore dewarottún Islamor awaz accíl. Halator kessú añárar Allar hókum loiyóre, añárar kessú amalor, añárar kessú kutahi zoriya, aijja añárattú Bangladecor zominor mazé refugir zindigi añárattú guzara forer. Incállah, summa incállah, añí adda onorar mehénnot, hás gorí cobab ókkolor, juwan ókkolor mehénnot zodi jari táke tóile, añí Allar sáte tawakkul goríyore, Allar zate pakor uore etemad gorí, yokin gorí, fura koumor uore e message añí pec gorír. Incállah, añárar kucíc jari táke tóile, Allah muddote korimor mazé, Arkanor zominor mazé Rohingya ókkolor hókumot Allah kaim gorí dibo, Rohingya ókkolor cácon Allah kaim gorí dibo, Islam Arkanor zominot zinda gorí dibo. Amin ya Rabbil alamin. Allahu Akbar. Naraye takbir. Allahu Akbar. Din Islam, din Islam. Zindabad, zindabad. Ulamaye Arkan. Zindabad, zindabad. Ulamaye Arkan. Zindabad, zindabad. Ulamaye Arkan. Zindabad, zindabad. Naraye takbir. Ar Hanif Rakesh sáb rahmatullah alaihi formai giyé, ar misil di giyé goi, مسلم شباب ارکاں، تیرا بھی ایک جہاں ہے، غفلت کے خواب سے اٹھ، تو میر کارواں ہے۔ غفلت کے خواب سے اٹھ, onora uçíba né? Onora gofolottú bedar óiba né? Gofolottú azadilla onora toiyar óiba né? Beggún awaz di hoó na. غفلت کے خواب سے اٹھ. Ó añárar tajer báiyain, ó añárar mastor báiyain, ó añárar duniyar hókumot goródde báiyain, hé mazi, sí mazi báiyaindóre hoóidde, Añára saidde Arkanor zominot, Arkanor mazé tejara goijjó, sibar sodori goijjó, hókumot goijjó. Añára saidde ekkán gulam boniyóre no goríbolla, Arkanor zominor bacinda óiyore, tairens óiyore, nainges óiyore, tui Arkanor zominor sodori goríbolla, Arkanor zominor hókumot goríbolla, Arkanor zominor mosjid madrasa kaim goríbolla añára kucíc goródde óile, añára kucíc gorídde, ónora hotá kéyal gorí, tuáñra ulama de tolaba sát do. Incállah, اے قوم اگر مل کے تو دے ساتھ ہمارا، اے قوم اگر مل کے تو دے ساتھ ہمارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دھارا۔ نعرۂ تکبیر! Añí ki, tui ki? Rohingya, Rohingya! Añí ki, tui ki? Rohingya, Rohingya! Tuáñrar dec ki? Arkan, Arkan! Tuáñrar báca ki? Arkan, Arkan! Tuáñrar báca ki? Arkan, Arkan! Tuáñrar dec ki? Arkan, Arkan! Añí ki, tui ki? Rohingya, Rohingya! Gulamine azadi! Azadi, azadi! Gulamine azadi! Azadi, azadi! Aijja apne Rengun! Rengun, Rengun! Aijja apne Rengun! Rengun, Rengun! Aijja apne Rengun! Rengun, Rengun! Aijja, aijja! Aijja apne Rengun! Aijja, aijja! Aró boro awas ói, aijja apne Rengun! Aijja, aijja! Añí ki, tui ki? Rohingya, Rohingya! Gulamine azadi! Azadi, azadi! Naráye takbir! Allahu Akbar! دیگوں کے سائے میں ہیں پل، دیگوں کے سائے میں پل کر جواں ہوئے ہیں۔ دیگوں کے سائے میں پل کر جواں ہوئے ہیں۔ خنجرِ ہلال ہمارا، خنجرِ ہلال قومی نشاں ہمارا۔ Añárar ajdad ókkol, añárar aslaf ókkol, akaber ókkol, añárar koumore, añárar e duniyaittú صفائے دہر سے باطل کو مٹایا ہم نے۔ تیرے خنجر سے یہ پیغام سنایا ہم نے۔ نقشِ توحید کا، نقشِ توحید کا ہر دل میں بٹایا ہم نے۔ نوعِ انساں کو غلامی سے چھڑایا ہم نے۔ Insánor gulamittú cúçai de, duniyar kuna kuna Islamor dawot foóñsai de. Ó Arkanor Rohingya ókkol, e ulama ókkole Arkanor zominor mazé ze dormo, إن الدين عند الله الإسلام, Islam añár dormo, ulama ókkolor dormo Islam, tolaba ókkolor dormo Islam, tajir ókkolor, mastor ókkolor, maiyafuaindor, morotfuaindor dormo Islam dormo. Ei Islam dormore Arkanor zominor kuna kuna Allar kalimare boyan goijjé de, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ei Islam dormo, tuñí musolman óiye de, Islam dormo tuáñr dormo ói faijjé de, añár dormo Islam óiye de. E ulama ókkol, waiccá tai, háito failiyo, no failiyo, Arkanor zominor mazé Islam dormore baki raikké de, yián onorattú ulama ikram ókkolor, tolaba ókkolor hók ada goron, cúkuriya ada goron, onorar zimma no né? E aijja rifujir mazé aibá diyo, e ulama ókkole zaga zaga madrasa, masajed, marakez kaim goríyore, e Arkan Bangladecor rifuji kemor kuna kunattún Islamor awaz neelodde. Ó mor báiyain, baáre asé de Rohingya ókkol, bútore asé de Rohingya ókkol, onorar hók no né e ulama ókkolor izzot gora, e ulama ókkolor ehteram gora? E ulama ókkol no táke óile duniyaittú Islam hótom goribo, duniyair cúru Islam loiyore, duniyair hátema yó Islam hótom óile, duniyaittú Islam no táile, Islam hótom ói zagói de óile, Allah Islam duniyare hótom gori félaibo. Hozrot Adom aláihis salam beggún añárar baf, añára beggún ibar fuain. Adom aláihis salamore duniyair mazé Allah taalaye Islam dormore lama diyé de, tamam nobi ókkol duniyair mazé aiccé de, Islam dormore, Islam dormore duniyair mazé forcar goríbolla. Alhamdulillah, hé dormo añí edde tui faiyí de, tamam adiyane batila ókkolottún Allaye añárar basaiyore, Islam dormo añárar kursir mazé, añárar kualor mazé Allaye raikké de, añí musolman óiyi de, Allar Kurane elan gorí diyé, إن الدين عند الله الإسلام. Ó duniyair Rohingya ókkol, duniyair kuno kune asé de, rifujir mazé asé de, tuáñra Islam dormo faiyó de, e ulama ókkolor mehénnot, ulama ókkolor kurbani loiyore, e ulama ókkol, tuáñrar boro muhsin, boro cezu cán, boro ehsan, e hotán buzó, e hotán dilor mazé rakó, Allah beggúne yíanore buzíyore, yíanore kodor goríbolla toufik douk. Allar nobi formar, لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الأرض الله الله. Otodin kiyamot kaim no goríbo, zetodin ruhi zominor mazé eggúa Allah hoiya táke, Allah hoiya hoótte táibo, zetodin ruhi zominor mazé Allar Kuranor talim, hadisor talim, dinor talim baki táke. E hotágan murar bakbaluke buijjé, Allar nobi hoódde, إن العالم يستغفر له من في السماوات والأرض. E alem ókkol Allah, Gúrar bak baluke, goru moice, háiwanate dua gore, حتى النملة في جحرها, gator fiyaraye dua gore, وحتى الحيتان في جوف الماء, doriyar halor mase dua gore. Ó báiyain, e ulama ókkol táile, ulama ókkol táile dinor elóm táibo, dinor elóm táile Allah taala ayate tuáñre baki rakíbo, Allah duniyare baki rakíbo, asman zominore baki rakíbo. E hotágan gator fiyaraye, doriyar mase buijje, háiwanate buijje. Ó báiya, tuáñra no buzódde, ze báiyain no buzó, Allah hítare hedayot douk. Aijja añáre yate tui baki roiyí de, tuáñr sodori baki roiyí de, tuáñr college university baki roiyí de, tuáñr hókumot baki roiyí de, duniya baki roiyí de. E ulama ókkolor hátire, ulama ókkol baki asé de tolla, din baki asé de. Allar kosóm, Robbe Jalalor kosóm, añí kosóm gorí duniyare hoóir, e dinor elóm zodi hótom ói zaiboi, Allah duniyare hótom goríbo, tui ar añí hótom ói zaiboi. Allah beggúnore buzíbolla toufik ata gorouk. Aijja mojlis ibá kaim gorí ar eggúa fua no buzír óitalla añára hono ettór mojlis kaim óiye no. Ekkán zoriya boille, sóob boille. Mogor ze báiyain de social mediat, Facebookot, YouTubeot, ki sai saiyóre nizam mari tagor, ulama ókkolore touhin gorer de añára tui asor, tui ar mazé kúci manor, nizam mari roiyó. الساكت عن الحق شيطان أخرس. Ekkán tuáñttú taid gora foittó, tordid gora foittó, rod gora foittó, ítare tuáñttú attack gora foittó. E ulama ókkol, óiye de azan diye de ulama ókkole, asor to nuwaz forar de ulama ókkole, janaza forar de ulama ókkole, leká forar de ulama ókkole, kiyamotor moidanot mazé tin lombor suwal goríbo de, الأنبياء والعلماء والشهداء. Hén ala nobi ókkol, alem ókkol, cóhid ókkol. Aijja hé alem ókkolore attack gorí aiyér, ítare Allah hedayot douk. Allah ítare inottú basaibólla Allah toufik ata gorouk. Ze báiyain ókkole fúniyóre, ulama ókkolottu aró, onoráttu abas tula foittó, onoráttu inor de asé tordid gora foittó, inor de asé, inor mutallek hoiya foittó. Onorá nizam mari roiyé de alma beci afsus. Allah beggúnore ei Islam dormor hefazotor zimma, zeilla ulama ókkol, tolaba ókkol, fottí uggúa morotfua, fottí uggúa maiyafua, fottí zonor zimma buzíyore ei dinor hefazot, madaras ókkolor hefazot, ulama ókkolor hefazot, ulama ókkolor ehteram, dinor ehteram. Allah hoódde fottí zonore, هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Allah ye Kuran mazé nize faisala gorí de, Allah ye añáre tuáñrar duniyar bálaye dinor alem, Allar sinaiya, ahérator elom ola, ahérator sinaiya, dinor alem loi, jahel ókkol loi, ítara dinor elom nai, Allar ahérator elom nai, sóhi Kuran hádis no zane, ítara loi hono halote borabor ói faribó? Allah hoódde hotá yián. Ei hísabe aijja tui ulama ókkolore ehanot goródde, إهانة العلماء كفر. Ei hísabe ulama ókkolore za goijjó toba istigfar gorí, mumkin tamam duniyar Rohingya ókkolore añí message dir, añí Tase hotá hoi zar onorá, ulama ókkolor cán mazé gustaki, beadobi gora, añárar ulama ókkole muhaddis ókkole beci hotá ókkol hoi aicce, onorá hín bon goró, mumkin ulama ókkolor ehteram mazé izzot samne rakíyore, ulama ókkolor rehnumai mazé, añárar zekkán mosola lain hol ói roiye, añára híyar mazé héngori óre yián hol goijjum, kamiyab óiyum, ki Allah kucíc gorí, incállah, bout oññotto, añí duniyar challenge gorír, Yahud Nasara Mog Bormar challenge gorír, e Mog Borma ókkol, añár zomin, añár hók tuáñra hári loiyé de, tuáñrar zendilla hók asé, añár hók asé, añár Rohingya eggúa óite din foijjonto, zottáke foijjonto, Arkanor zominolla, Arkanor hók hásil goríbolla, añára kucíc gorí tákiyum. Incállah, aiyé tákiyum, añára táiba né? Allah beggúnore toufik ata gorouk. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Allah tabaraka wa taala Soddebab. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين من الناس. قيل: من هم يا رسول الله؟ قال: هم أهل القرآن. Alhamdulillah, Allah pak Robbul Alaminor lokkó kuthi cúkuriya ze Allah pake añára beggúnore ettefakor sáte ulama edde toloba ólor fúañti táibolla, eto boro mojlisor házir óibolla beggúnore toufik diye Allar hañsé cúkur adai gorí, alhamdulillah. Huzur tara asé, boro boro cóksiyot ól iyót boiçá asé, añárar matár tas ól, tarár muntu hotá hoón añárar honó juggota yí nai. Tarfore yó hókum goijjé hísabe kessú hotá hoibolla házir óiyi. Añára dekír, añárar Rohingya koumor obosta din bodin, din bodin bigeça. Torokkit zadde manúic nái, bolke beci beci tonozzulit zargói de asé. Age accíl de notun notun aái hondilla, 8 bosóror bútore añára hondilla ói giyói. Eén eén ói giyói, cúdu moksódor foóir boni giyói. Beggúnor kamiyabi hoóñtte bidecór leés aiccé hoilé. Bidecór leés aiccé mani íbaye kamiyabi faiyé. Eén buzí. Asóle yían honó añárar kamiyabi noó. Añárar kamiyabi aite añárare añárattu bodola foribó age. E íinoré bodolibólla ulamaye keram óle maçór mazé lami, zaga ba zaga zai zai, zeduggúne waaz mahfilot fare ba bibinno social midiyar maiddóme fare, fote gañçe fare, ziíne hotábattára hoór, bolke ítara koumoré torokkit loi zaibolla, koumoré keéngoríyoré kamiyabit foóñsaibó, koumoré keéngoríyoré decór azad banaibó, yíanor fikír gorédde hítarar fisóne añára zodi aró fori tákidde óile, koum ibá dóngcor fótot zaibó náki kamiyabit zaibó? Boro gorí hoói ze, dóngcor fótot zaibó. Tóile zaráre néki galagali goríbo, zaráre néki ze koume ulamaye keram ólor ehánot goríbo, koum ín honódin, honódino zindigitó kamiyabir rasta sóge uddá nodekíbo. Aziya e decór mazé nái eri, hoóito dhoore nái eri, kintu bidecóttu táiyoré zará añárar báiyain de, eéngorí galagali, eéngorí ulamaye keram ólor ehánot, otoso híino añárar zator bútottu óiye dé, ói baade zaiyóre zodi ítara e dóronor alfaz ól estemal gorédde óile, híin óilde añárar duc, ek nombor añárar oforadi. Añára zodi taráre thík goittám, añára zodi tarár ín bondó goittám, añára híinor berudde zodi hotá hoitám, añárar fuaindóre zodi añára cíkka héndilla ditám, honódino aziya matá tuli social midiyat aiyóre ulamaye keram ólor ehánot honódino gorí nofaitto. Zodi ehóno goré, gorí felaiyé, ehón zará gorí felaiyé, tarálla ki cásti asé, yían huzur óle, ulamaye keram óle, añárar muhaddisin óle fáisala di felaiyé. Zará ze decór mazé añárar báiyain ól asón, ítarar hañsé aros, ítara aijjó duniyair tole góli nozagói, duniya yíanottú aijjó házi nozagói, duniya yíanor mazé aijjó asé, ze zagar mazé asé, taráre házir gorí, taráre kalima forai, touba gorai, zodi onorá nofaródde óile, oboicói eçé foóñsai dibálla óile kucíc goró, añára sai zaiyum incáallah, ítara zodi eçé aiyé de óile. Onorar ham, ítarare honó surote thík gorón, yían añárar fokkóttun aros. Zodi onottún dinolla, dormolla, ulamaye keram ólolla, Allar nobilla, e zodi Islamolla onottún zodi muhábbot zorra foriman táke, oboicói onottún rotfucá hosta gorí, muk hosta gorí, onottún zará nobi ólore gail diyé fán, nobir wares ólore gail diyé, taráre átai tuwai dóri óileyo ósit cíkka diyóre uzan mumen banan onor ham, incáallah. Tóile añára yó, añárar bútottún ítarare zodi bondó nogorídde óile, samne mustakbale zai aró bari zaibo. Onoráre arekkán hotá hoi. Zará ulamaye keram ól zará hoiyé de asé, zará hoór ehóno, ítara hoódde bálailla né burailla? Bála gan na bura gan? Bála gan. Dinor fotót keéngorí aibó, cúde e hotágan hoitó saádde. Bái dhaki dhaki, foót dóri dóri hoódde. Galagali goríyoré hoiyé de noó. Manúic óle hána háile, bát háile, dator mazé gustó góle. Gustó yían neelaibólla zile kucíc goré dé. Date honódin yían neelai nofaré. Zile kucíc goré dé, zilottú boddac noóiye dé. Dator bútore gustó gólile, zile zeén théli théli dibálla kucíc goré, húbuhú musolman mumenor bútore, Rohingya koumor bútore nifaki goli giyói de, aziya ulamaye keram loi foijjonto mukabela goríbolla lami giyói de, ítarar híinore théli théli gusto neelafán neelaibólla, gan bazna neelaibólla, e dóronor oboida neelaibólla, ulamaye keram zara niki maçor mazé laimmé, tarare nosíhat gorér, buzar, iín óilde datottún gusto neelar fán neelaitó saádde. Bálai gorér né burai gorér? Toi ítara zodi date zodi ar eddin cóttu fa, dóro gorí zodi hoor mare, bálair bodola bura diyé náki bála diyé? Mató na ze, bura diyé. E Arkanor zominor Rohingya koumor bútottún, e zominot, hás gorí kempor mazé, e muhayyamator mazé zeduggún manúic ól asón, onorar hañsé sámnettún endila zate añára nogorí, yíanor aros gorá zar. Zodi honikiyé goré, endila zodi uçé, ulama toloba aijjó bondo no óiyo, jubba gat diyé bóli ki tarár faramor kura no, incáallahul aziz, taráttu zeéngorí tarár muk bondo gorá foré, eéngorí bondo gorí diya zaibo, incáallah. Ulama loi beyadobi. Akbar goille dekibi. Ulama loi beyadobi. Bondo gor goribi. Islam loi beyadobi. Beiman ói moribi. Naraye takbir. Ar ítarar loi beyadobi gorí, ulamaye keramor loi beyadobi gorí, honódin honikiyé hári no fare. Kiyá, ítarar loi beyadobi goillé keén de, ki guná de, e sombonde onorar uggwá hádis boyan gorí. إن لله أهلين من الناس. قيل من هم يا رسول الله؟ قال هم أهل القرآن. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, manúic ólor bútore Allar hodin egana asé, Allar hodin ahál asé. Sahaba ókkole fusár gorédde, "Ya Rosulallah, iín hon?" Fouron juab dedde Rosule, hoódde, "Ítara óilde hum ahlul Qur'an." Tará Qur'an wala, ulamaye keram, tará zodi Allar egana ó, Allar eganar loi zará bazibo, zará mukabela goribo, tóile Allar eganar loi bazile Allah bordac goribo? Goribo né ze? Ar uggwá lamba hádis asé, "اغد عالما أو متعلما أو محبا أو مستمعا ولا تكن الخامسة فتهلك." Tuñí alem bono faille, noóile cíkoinna bono, noóile taráre muhábbot goróinna bono, noóile tarár hotá fúnoinna bono. Fañs nombóror uggwá no boinno, fañs nombóror íba bonodde óile hálak óiba, yían age hoi félaiye. Fañs nombóror yían ki? أن الخامسة أن تبغض العلم وأهله. Ahle elom zará asé, tarálla zodi cúdu bugzo rakíle, dilor mazé zodi hásod rakíle, grína rakíle zodi ítara hálak óibo hoiyé de óile nobiye, zodi taráre gail dile keén óibo? Táibo né duniya enot? Hálak. Hoódde hálak keéngorí óibo? Añára eçé kunor bútore así, Malaysiar zominot, otóba Saudi Arobot, otóba Amerikat, añáráre hoçé loi far, en hoiyóre galagali gorédde asóle. Héen no, Allattú héçe zaa no foré, Allattú héçe zaa no foré, manúic ólottu héçe zaa no foré, Allah taala héçe yó dóngco gorí fare, héçe dóngco gorí fare de yíanor dolil, Fir'aun, Namrud, Haman, zedúkkun boro boro kafer ól giyé goi, ítara beggún dóngco óiye. E dóngco óibolla, dóngco óibo de yíanor cíkka tuáite mone hoódde óile, YouTube or mazé search gorí só, Google ot search gorí só, Fir'aunor lac aijjó asé, mora lac, iín sai saiyóre thík ó. Ulamaye keramor loi zodi honikiyé mukabela goré de óile, e sombonde areggwá hádis asé Buhárir rewayat, zodi honikiyé, من عادى لي وليا فقد آذنته للحرب، للحرب. Sallallahu alaihi wasallam formadde, Allar oli ól loi zará mukabela goríbo, zará tajawuzi goríbo, oboicói Allah taala ítarar loi zuddór gucóna gorér. Allaye zar loi zuddór gucóna goré, Rosule zar loi zuddór gucóna goré, tará duniyar kunot táileyó basi fare? Faribó né? Incáallah. Allaye añárar diyóre goráibo de incáallah. Honódin Allaye héndilla nastik ólore cúzuk di raké de, honódin Allaye nize baze gozob di no goré. Cúzuk di raké de, ki Allaye añáráre yó emtihan goríbo, ítarare añára kessú gorí né no gorí. Allaye zodi, Allah húde goittó bóli Arkanor zominor azad gorí félaito no ze? Allattú kudurot yían nái, kintu Allaye añárar uzu sai roiyé de, ítarar diyóre goráiyum de, ítara goré né sai bóli hoi sai roiyé de. Thík todruf, ítara yó de, añára kessú gorí né, añára kessú hoi né, Allah pake sai roiyé. Zodi saitó bóli Allaye fúañti fúañti zuddór gucóna gorédde óile, tarare Allaye hótom gorí no faittó? Gail de diyala gal beha ói no faittó? Faittó, kintu ki Allaye no goríbo, Allar nezam no. Allar nezam óilde ki manúic di gorón. Faijjum incáallah basi. Allah taala añára beggúnore, e ulamaye keram ól, zin mortoba ola, ala bala, ehón bortoman zin añárar Cékul Hadis ól asé, añárar matar tas ól asé, in beggúnore añára kodor goríyum. Zin guzori giyé de asé, in guzori giyói. Inore kodor no gorídde óile, añárattún ino Allaye cíni loi zaibói. Zin boro boro muhaddisin ól Allah taala loi giyé tuli. Allah taala añára beggúnore ulamare kodor gorí, batelor birudde sob somoi imanor jozbar sáñte mukabela goríbolla toufik nosib formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fodora. Hode de. Bondo gorí de. Hode de. Bondo gorí de. Alemor izzot loi kela. Gana gaito cíkor tui háte fodora. Hey! Gana gaito cíkor tui háte fodora. Hode de. Bondo gorí de. Hode de. Bondo gorí de. Ó tor tal bazana, gana gaito cíkor tui háte fodora. Hey! Gana gaito cíkor tui háte fodora. Ze góror galagali, alemor nam dóri, cécor hale moribi tui tor iman hári. Ze góror galagali, alemor nam dóri, cécor hale moribi tui tor iman hári. Aijjó asé kula tolla, toba. Aijjó asé tola tolla, tobar doroza. Guna goitto cíkor tui háte fodora. Hey! Guna goitto cíkor tui háte fodora. Hode de. Bondo gorí de. Hode de. Bondo gorí de. Alemor izzot loi kela. Guna goitto cíkor tui háte fodora. Hey! Guna goitto cíkor tui háte fodora. Super tettar gail didi tui hoto tabi. Super tettar gail didi tabi tui hoto. Tui nobi alemor fesera for moto. Super tettar gail didi takibi tui hoto. Tui nobi alemor fesera for moto. Somo moto dóille tore, ó somo moto dóille tore, óbi longi sára, somo moto dóille tore, óbi longi sára. Guna goitto cíkor tui háte fodora. Ei, gana goitto cíkor tui háte fodora. Hode de. Bondo gorí de. Hode de. Bondo gorí de. Alemor izzot loi kela. Guna goitto cíkor tui háte fodora. Hey, guna goitto cíkor tui háte fodora. Aró gua lal sela, komore beci zala, seder beder gore, seder beder gore, Rohingyar kom, Rohingyare ite. Aró gua lal sela, komore beci zala, seder beder gore, Rohingyar kom. Aró gua lal sela, komore beci zala, seder beder gore, tui Rohingyar kom fasaibolla. Kuranor biruddó goille, Kuranor biruddó goille, tor Kuranor biruddó goille, tuillom fiçor samara. Guna goitto cíkor tui háte fodora. Hey, gana goitto cíkor tui háte fodora. Hode de. Bondo gorí de. Hode de. Bondo gorí de. Ó tor tal bazana, guna goitto cíkor tui háte fodora. Hey, guna goitto cíkor tui háte fodora. Saf hore gade kissú, ógiyoi diwana. Uskai diye, uskai diye ador dehai, komore gore fana. Saf hore gade kissú, ógiyoi diwana. Uskai diye ador dehai, komore gore fana. Óiye matar sulfona, óiye matar sulfona, no goror ham tui bala. Óiye matar sulfona, no goror ham bala. Gana gaito cíkor tui háte fodora. Hey, gana gaito cíkor tui háte fodora. Hode de. Bondo gorí de. Hode de. Bondo gorí de. Ó tor tal bazana, gana gaito cíkor tui háte fodora. Hey, gana gaito cíkor tui háte fodora. Tal bazana cúri di fondore elom cíko. Aijjó kom bala asé, buzile buzibo. Tal bazana cúri di fondore elom cíko. Aijjó kom bala asé, buzaile buzibo. Dinor elom no táile tui zinda mora, dinor elom no táile tui zinda mora. Gana gaito cíkor tui háte fodora. Héi gana gaito cíkor tui háte fot dóra. Hóde de. Bondo gorí de. Hóde de. Bondo gorí de. Alemor izzot loi kéla. Gana gaito cíkor tui háte fot dóra. Héi guna goitto cíkor tui háte fot dóra. Guna goitto cíkor tui háte fot dóra. Nogoríyore héntu sob somoi basi táibolla toufik nosib formouk. Ehón añárar uggwá taleb elóm bái, mutaallim bái, taleb elóm bái, tullabor bútottu muktasor hotá loi onorar samne pec ór. Báiyor nam Muhammad Hares. Nur Hares, Nur Hares. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق، والصلاة والسلام على رسوله المجتبى وأصحابه الممثلة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. Muazzaz hazirin, añárar talib elóm bái ókkol, ar zedún niki añárar hozrot ulamaye keram ókkol asé, añí báiyaindór cíkkar mazé, añárar ustador cíkkar mazé hotá hoibar de héndilla honó zuggota nái. Al amru fawqal adab hísafe ekkán aroz goijjé, ekkán hókum goijjé hísafe ekkán hotá hoibálla bóli aiccí onoráre. Báiyain ókkol, añára óilde muhájir manúic. Allar Rosule yó híjorot goijjíl, mogor 8 bosór bade ziyán niki Mokka asé, yíanoré fotá gorí abar Islami emarot banai félaiyíl. Mogor añára 8 bosór ógiyé goi, 9 bosóror mazé uiththí, aij foijjonto añára gulamiyotor mazé, refujiyotor mazé, córaháriyotor mazé lagi táikki. Añárar ziyán Arkan asé, yían ekkán Islami emarot bola, házaro házar sal yíanor mazé Islami emarot accíl, musolman ókkole hókumot goijjíl, ín zonor mazé añárar hókore hári loiyé, hári loonor mazé añárar ziín niki musolman asé, íinoré decóttun nelai diyé, 40 lak foijjonto musolman 50 sal lóti decór mazé ehón híjorot gorí dorbodor ói giyé goi. Añára cúdu hókore háraiyé de no, decóre háraiyé de no, híjorot gorí gulamiyotor mazé aái baade añára nizor iman foijjonto háranor rastar mazé 2023or mazé ekkán report goijjé de Moulana Rashidul Islam, zibá niki Rohingya mein Isaiyat kaise phaili, How to Spread Christianity in Rohingya Camp, bohérot kitab likké. 2023or mazé 2500ttú beci Rohingya musolman thiañ diyóre convert, din tabdil gorí félaiye báiyain ókkol. Añára aijja hoçé, ín no cúdu Free Fire, córaháriyotot zedún niki háram ham ókkol asé, ín beggúnor mazé lagi así. Añárattú gorá foittó ki? Kuranor mazé hoiyé ki añáráre, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل." Báiyain ókkol, añárar cómoi óilde ehón toiyari loonor cómoi, añárattú ehón imanoré mozbut goríbar cómoi, gan bazai bazai maincóre dinottú hárot gorónor cómoi noó bái. Zedún añárar Islamor mazé hárot gorér, alem ulama ókkolore hárot gorér, e báiyain ókkol, thík asé goi, zedún niki hódibe millot, hódibe azam eçé beggún házir óiye, e báiyain ókkolore beizzoti goijjé de, e hárot goijjé de báiyain ókkol asó, beggún thík asé goi. Cátemur Rosul, inor hókum ki? Házaro Cátemur Rosulore Allar Rosule hono wajá sára, hono tajwiz sára, tafsir sára kotol goríbolla hókum giyé de héndilla asé. Tum kahan ho, erokkán Cátemur Rosul kitab asé. Onora kitab ibá de ziri search goró tóile beggún héçe faiba. Házaro muháddise keram ókkol asé, ze tarár wajáye, ze tarár bodolote añára Islam dórmore sinní. Añára musolman óiyore forisoy di farir. Báiyain ókkol, sádaron añára zedún niki córarotor mazé así, hár ek córarot gorí. Dusra nombor mazé báiyain ókkol, añára aiccí kiyólla eçé, ki gorír? Híjorot goijjí de, nizor hókore wafes lobolla, wafes lonor zagar mazé añára zaga abada, bebsaiyotor mazé nizor nizor hamor mazé mocgul ói giyé goi. Báiyain ókkol, añárar nizor hamore, nizor banaiyore, ettehad, ettefak óiyore, zedún niki báiyain mehénnot gorér de ettefak mazé asé. tarár fati háte hát lagaiyóre nizor hókore wafes lobolla kucíc goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, Allah tabaraka wa taala báiyor sehétot, elomot, amolot húb. Hotá hoibólla ze cóksiyotore dawot pec gorá zar, añára beggúne siní de héçe bútore boro jamiyar rois, Cékul Hadis Rahimullah hozrotor bicóibostu óilde batel ehanot goróiya zetará ulamar cánor mazé gustaki goijjé, córiyi dicthite tarár fáisala ki? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله الذي بلغ رسالات الله وبذل جهده وسعيه في سبيل الله وجاهد لدين الله وقضى حياته على أمر الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. الآية. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف أنتم إذا طغى نساؤكم وفسد شبابكم وتركتم جهادكم؟ قالوا: أوكائن يا رسول الله؟ قال: نعم والذي نفسي بيده وأشد منه سيكون. قالوا: وما أشد منه يا رسول الله؟ قال: كيف أنتم إذا لم تأمروا بالمعروف وتنهوا عن المنكر؟ قالوا: أوكائن ذلك يا رسول الله؟ قال: نعم والذي نفسي بيده وأشد منه سيكون. قالوا: وما أشد منه يا رسول الله؟ قال: كيف أنتم إذا رأيتم المعروف منكرا والمنكر معروفا؟ قالوا: أوكائن ذلك يا رسول الله؟ قال: نعم والذي بيده وأشد منه سيكون. قالوا: وما أشد منه يا رسول الله؟ قال: كيف أنتم إذا أمرتم المنكر ونهيتم عن المعروف؟ قالوا: أوكائن ذلك يا رسول الله؟ قال: فيقول الله تعالى سبحانه عز وجل: لأوتين فتنة يصير الحليم فيها حيران، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Muazzaz samiin, añí onorár muúntu lamba cómoi no di hísabe bicí lamba gorí hotá no hoiyúm. Añí uggúa Kuran Córifor ayat foijjí, uggúa hadis foijjí, mouzure sabit goríbolla. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallame duniyare bá foijjonto, kiyamot aá foijjonto ummotor uore ho kisimor fitna aibó de ín Rosulullah sallallahu alaihi wasallame beggún hoói giyói. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoói giyói de hadis, hadis ibár mazé ahéri dorjar zibá niki zuk aibó, fitnar zuk, híbar babote hoiyé de, hoówa loi, ehón añára Rohingya koum, oinno duniyar koum no, añára ehón Rohingya koumor bútore e zuk íba Rohingya koume Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor pecungui goijjé de ahéri zuk zibá asé, sairgúa zukor bútore ahéri zuk, híba añárar bútore ehón aigiyói, oinno koum zai no fare. Yar fore Allah tabaraka wa taala Kuran Córifor mazé Allah taalaye mustokil ayat loiyóre ekkán hotá hoiyé de, hotá yían sim tu sim Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé ze niki Kuran Córifor mukabalar mazé, alem ulama ókkolor mukabalar mazé, Kuran loi mukabala goríbolla ze eggúa niki gurúp toiyar óil, héndilla sim tu sim, hén gurúp, Kuranot hoiyé de héndilla gurúp, aijja fura duniyar mazé Rohingya koumor bútore sobse oinno oinno koumottún aró héndilla eggúa gurúp toiyar óiye de, héndilla Kurane hoiyé de héndilla sobut Rohingya koumor bútore aiccé. Allaye Kuranot hoiyé de, eén hudun manúic, ze maincé git gana, miuzik ókkol, ze tará nize baze miuzik goríbo, gana gaibó, baza baibó, íinore kini loibó, íinore sóiya nilibó, íinore boldoiya nilibó, íinore folo goríya nilibó. Kuranor mukabalat. Eçé gottú Kuranor telawot ór, Kuranor telawot ehón, añára Kuranor telawot fúinno, añár bái, zibáye kari sábe Kuran Córifor telawot goijjé, añárattú dil hañfi uiththé ki no uçé de? Dil hañfi uçé de, héndilla Kuran Córifor ayat ókkolor mukabala goríbolla gurúp uggúa neillíl, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zomanar mazé Nozor bin Haris bóli hoiyóre, roisul kuffar, Mokkar kafer ókkolor zibá dhoóñr boro foicá ola accíl, e foicá ola íte Kuranor mukabala goríbolla miuzik, git gana, nasoiya ókkol, héndilla eggúa gurúp banaiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor Kuran Córifor mukabela goríbolla uggúa dhái niyeli gilói. Húbuhú endilla dhái, aijja Rohingya koumor bútore, e Rohingyar bútore, aijja Rohingyar kempor bútore, héndilla Rohingyar zaga zaga asé de zaga ókkolor bútore, húbuhú nozor bine háresor dhái uggúa toiyari. Ói ki no ze? Hén toiyar óiye de gile, añí, añár Rohingya báiyain, zetará niki git ganare, zetará niki music gore, zetará niki gorer, fúner, hítarare modot gorer, hítarar dase hín kinilor, hínoré foicá loiyóre modot gorer, hítarar fúañti aái aáiyoré, hítarare support gorer de zedún asé, hín zedún gorer de asé, hín beggún e music gorer de hítattú zendilla guná, hítarar zedún follower ókkol asé, hítattú endilla guná. Zeén Kurane mana goijjé de asé, híte te nize goron de guná, hítare sát don, bol don, soón, follow goron, híyano guná háram. Hén hárami ham, híyanore ulamaye keram ókkole, zaga zaga ulamaye keram ókkole, hítarare rukito zai diyan, hítare buraittú rukito zai diyan, tare bálai rastat tuli dibolla, jahannamor rastattú lamai, jonnotor rastat tuli dibolla, ulamaye keram ókkole ziyán talla nosiyot goijjé, híyan talla behétor goijjé né, talla nuksani goijjé dé? Aijja talla behétor goijjé dé, jonnotor rastat uçíbolla ekkán dawot diyé dé, híyanor mazé mukabela gorédde zetará asé, ulamaye keram ókkolore zetará ehanot gorédde asé, zetará ulamaye keram ókkolor sáte zilloti gorédde endilla manúic ziín asé, añí taráre hoitó zaidde, misij didde, onorá goijjó de yían, zilloti goijjó de yían, córiyotor tamaham, jumhúre fukahár nozdik, héndilla ulamaye keram ókkolor sáte beizzoti gorón, dinor beizzoti, ehanot ulamaye dini kufurun, héndilla ulamaye keram ókkolor sáte ehanot gorón, dinor ehanot, dinor ehanot goille manúic íba hárej anil Islam. Islamottú hárej zaibo manúic íba. Manúic íba, íba kafir ói zaibogói. Hétolla, añí zedún añára Rohingya báiyain ókkol no buzíyore music goródde zetará asó, hítara ale Kuran mazé mana goijjé, yían háram jinis, onorá yíanottún bilkúl lutiyai degói. Allah onorá beggúnore lutiyai debolla, sóiyi rastar mazé uçí nizor koumore torokki debolla, ham goríbolla beggúnore toufik douk. Yar fore ze báiyainde baáttun duwa tinno báiyaindore añí hoitó zaidde, onorá ze ekkán, onorár aze jowar, onorár cókol surot loi, zuban loiyóre, onorá ulamaye keram ókkolor sáte ze ehanot, ze zillot goijjó, yíanor mazé honó ekkán cúba nai, zillot ar ehanot goijjó yíanor mazé. Ei hísabe onorá dinottú onorá hárej, kufir, te onorá dinottú hárej ói giyé tolla, onoráre añára ador gorí, abar añára onoráre dinor torof dawot dir, onorá notun gorí añárattú kolima foró. Onorá notun gorí kolima fori, nizor maa moza ziyán goijjé yíanottú añára toba gorí félai. Toba gorí félaiyóre Rohingya koumor jonnotor zade rasta yían, ziyánore ulamaye keram ókkole woktan fowoktan dahái der, yíanot uçí añára monzile moksudot foóñsi faribán. Añára beggún ulamaye keram ókkolor dawotore kobul gorí, añára maa mozare toba gorí félaiyóre, añára Kuran ar hádisor folowar boni zaibói. Hétolla añár ahéri ekkán añár misij óilde, añár báiyain ókkol ziín asé, ítara hoitó zaibou, héçe ki hoiyé dé, moloi ókkole git gar, mastor ókkole git gar, awam ókkole git gar, buraye git gar, hoiccaye git gar, midilim bar, maiyafuain naser, morotfuaindóre maiyafuaindór dilla goi naser, íin kiyá nohór? Añí báiyain tuáñrare hoitó zaidde, moloi sábe git gar dóito gile, forinda foinde git gar dóito gile, mastor sábe gar dóito gile, buraye gar dóito gile, hoiccaye gar dóito gile, íin beggún háram. Íin beggún mana Kuranot. Íino mana. Toi yián gela hoór, yián hoóidde, gór ekkán farar mazé, Islamor góror mazé, ekkán góror mazé oin dóille, tamam duniyar moloi ókkolottún yíanor mazé niyaito zan foré. Uggúa moloi sábe niyai loi zagói. Mogor kempor mazé ze fuaindine git gana music loiyóre ze ekkán dini Islamore báñgi do sár, e dini Islamore báñgedde, dini Islamor góror mazé íba oin en dóijje dé 2 lakor uore manúic e git gaádde ítar fisali uri giyé. Gura gura masum ókkol, moktobot zadde fuain ókkol, endilla gura gura maiyafuain ókkol, morotfuain ókkol, hár tobkar manúic, hín beggúne ham yíanore cúndor ham buli buzé. Din sáf gorí toba ói zagói tolla, ulamaye keram ókkolottú aijja ettór dase jomat óiyore, ettór bol loiyore, yíanore dase osíbolla, dawot dibolla zorurot óiye tolla, aijja añárattú yían engori dawot diya foredde. Ar hudum báiyainde lidaro nize bade dase koumor lidari goríbolla kucíc goredde asé. Yíanore Allar nobi hádis foijjé de mazé añí beggún hoói no farir. Yusirul halimu fiha hairan. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, eén zomana uggúa aibó de ummotor mazé danicmon, akolmon, húciyar manúic uddúa fitnar dholor mazé foriyóre fitnaye bacali zaibói de, hén zobana uggúa asé, hén zobana uggúa aibó. Tui aiyó, aijja añárar git ganar fitnar dholor mazé, añárar dhoóñr dhoóñr koumor lidar ókkol, boro boro elómdar ókkol, hítara fitnar dholor mazé aái, báci báci zargói, hítara yíanoré koumoré torokki loi zaidde, hén buzí zargói tará. Ó bái, git gana hoóde yían koumoré ki torokki loi zaibó? Náki koumoré tobáhi adde borbadir garát félaibo ki hoó? Étolla aññí zedún báiyain ókkol bidecót asó, eçé asó, onorá zetará ulamaye keram ókkol biyadobi goijjó, Islamor biyadobi. Ehánot, ehán cátoma aleman, ulamaye keram ókkolore sair thénga goru dhakedde, ziíne dhaker, íin kafer, íin kafer, íin kafer, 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 kafer. Ítarar abar Islam kobul gorá foribó, Islam kobul gorí baade toba gorá foribó. Étolla aññí beggúnore misir dito saidde, añárar báiyain beggúne golti goijjé, golti goillé yó dawot didde, dawotoré kobul gorí, abar notun gorí Islamor mazé góli, sóiyi Kuran adde hádis mutabek rulor uore soliyóre, koborot zai faribólla, koumoré torokki loi zai faribólla, beggúnore Allah taala toufik enayet gorouk. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Macállah. Jazakumullahu khairul jaza. Sára duniyaittún cúndor cúnar Arkan, sára duniyaittún bála cúnar Arkan, sára duniyaittún cúndor cúnar Arkan, sára duniyaittún bála cúnar Arkan. Toré zodi faitam bukot bazai raitam, tui añár foranor foran. Tolla bóli de felaiyum, goijjum añárar jan kurban. Toré zodi faitam bukot bazai raitam, tui añár foranor foran. Tolla bóli de felaiyum, goijjum añárar jan kurban. Tui Arkanor ador asé dilor bútor, tui Arkanor ador asé dilor bútor, forat asé tuáñr gan, gan, gan. Sára duniyaittún cúndor cúnar Arkan, sára duniyaittún bála cúnar Arkan, sára duniyaittún cúndor cúnar Arkan, sára duniyaittún bála cúnar Arkan. Hár uggwá cóhidor, hár masumor lowar, aijjó asé lowar tan. Bacor lowar fura Arkan agagura, no maner añárar foran. Hár zulum cóhidor, hár masumor lowar, aijjó asé lowar tan. Bacor lowar fura Arkan agagura, no maner añárar foran. Hár zulumor bodola loi de háiyum ela, hár zulumor bodola loi de háiyum ela. Tufanul Arkan. Naraye takbir! Allahu Akbar! Lillahi takbir! Allahu Akbar! Din Islam, din Islam! Zindabad, zindabad! Zindabad, zindabad! Din Islam, din Islam! Arkanor nojuwan! Azad goró Arkan! Arkanor nojuwan! Azad goró Arkan! Naraye takbir! Allahu Akbar! Din Islam, din Islam! Zindabad, zindabad! Sára duniyaittún cúndor cúnar Arkan, sára duniyaittún bála cúnar Arkan, sára duniyaittún cúndor cúnar Arkan, sára duniyaittún bála cúnar Arkan. Añárar hók asé héçe Arkanor bútore, Arkan Ruáingar hestán. Sulai sulai hári loiyum, añárar hók fokti ekkán. Añárar hók asé héçe Arkanor bútore, Arkan Ruáingar hestán. Sulai sulai hári loiyum, añárar hók fokti ekkán. Rokto loi nam lekiyum azadir bouta loiyum, rokto loi nam lekiyum azadir bouta loiyum, zuraibo añárar foran, ran, ran. Sára duniyaittún cúndor cúnar Arkan, sára duniyaittún bála cúnar Arkan, sára duniyaittún cúndor cúnar Arkan, sára duniyaittún bála cúnar Arkan. Ettefak ói zaigói, azad gorí loigói, ó Ruáingar nojuwan. Lukor no farot sole, monot raikko hotágan. Ettefak ói zaigói, azad gorí loigói, ó Ruáingar nojuwan. Lukor no farot sole, monot raikko hotágan. Loi tolowar hátot zai Arkanor zominot, loi tolowar hátot zai Arkanor zominot, azad gorí goi Arkan. Sára duniyaittún cúndor cúnar Arkan, sára duniyaittún bála cúnar Arkan, sára duniyaittún cúndor cúnar Arkan, sára duniyaittún bála cúnar Arkan. Górbari hárailam, rifuzi bonilam, hárailam cúnar Arkan. Touka buzí no farilam, ó Ruáinga musolman. Górbari hárailam, rifuzi bonilam, hárailam cúnar Arkan. Touka buzí no farilam, ó Ruáinga musolman. Jihad sára dec loi no fare bisar loi, jihad sára dec loi no fare bisar loi, zodi óile musolman, man, man. Sára duniyaittún cúndor cúnar Arkan, sára duniyaittún bála cúnar Arkan, sára duniyaittún cúndor cúnar Arkan, sára duniyaittún bála cúnar Arkan. Assalamu alaikum. Main moksod cúru goríbar age ekkán gorí nizam marita. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Añí añáre beca beci bággo manedde, beca beci bála nosib buli mone gorír. Kiyólla buli hoilé, aziya añí yián mazé hotá hoi faranor juggota nái, ekmatro hozorot tarar duar borkote. Cé hásiyote añí ettóttor cóksiyot ókkolor muúntu rakíyore honódin onorar muúntu misá hotá no hoiyúm. Yiánor silsilar mazé hoitó saidde, cúhada ókkolor yadgiri goré de bóle, boro boro mojmar mazé 2 minit nizam mari rakíyore. Wallahil azim, endilla manúic cóksiyot ókkolor muúntu tíyaiyore hafidde onora dekór, dholla beci, naciz uggúa, beca beci dholla gilé yó ekkán hotá no hoi no farir. Nizam mari táka hoódde yián honó halotor mazé ebadotor bútore cámil no. Uggúa manúic etekamor niyote mosjidot goille nizam mari boi táikke faida no óibo. Nizam mara ebadot boni no fare. Cé hásiyote ekkán minit yar agor óiye de zulum, masum ókkolore goijjé de cóhid, maa boinaindore goijjé de izzotor háni, murubbi ókkolore faik mara faik maijjil de, zagi no fari de, gorom mazé fura dibar fúañti furi gil goi de, cóhid ókkolor niyote tin motto sura Ikhlas fori. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Yián óilde ekkán perecani loi cúru gorá. Ehón ar motto Kulhuwallah Córif foijjum. Zetará mukoddim óiye, zetará torokki óiye, Arkanor sortaj ól, mumikká yó yattún aró torokki zaiyóre, tamam koumor muazzaz céhera ókkolore matare fokor sáte bolon gorí faribólla, tarár torokki loi boliyóre, ar motto sura Ikhlas foijjé añára foriyum. Ítara hon tará? Ítara uggúa Cékh Ridwan, ar uggúa Cékh Abbas, zetará Tourar boro boro subject ókkolor mazé, 3 mac emtihanot edde ahéri emtihanor mazé, fottí ek subjector mazé cót cót nombor loi kamiyab óiyore, e mozlum Ruáingga, e koumor perecani dilore kúci goijjé, andaijja céherar mazé nur ainné, itarar torokki loi boliyóre, yáni tará sóuwattún sóuwa kitabor mazé gun tuli kamiyab óiye, alhamdulillah. Ó Allah, añára foriyum de sura Ikhlasor borkote taráre mumikká barái de, tarár rastare ektiyar goríyore, tarár rastare ektiyar goríyore, aró beca beci Ruáinggar mozlumor fuain ókkolore ala bala tobkar mazé foóñsai de Allah. Amin hoó de beggúne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Ji, ehón añárar main sulbe mouzu cúru ór. Añí uggúa e minossa iyanor mazé uggúa cóksiyotoré dawot diyum. Añára zodi mozlum ói, cóksiyot íbar redouble mozlum. Añárar dil zodi perecan ó, íbar dil aró beci perecan. Añára zodi hoyek bosór zulum háiyi de óile, íba añárattún aró beci bosór zulum háiye. Ash-Sheikh, Sheikhul Hadis, Abul Alam, hafidahullahu taala wa ra'ah, fa ana altamisu minal muhadir an yuzayyina minassatal khitab mashkuran wa ma'jura. Afwan, añár hozrotor bicoibostu óibo de ahwalut talaba wal ulama fil hal, ani haliyan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله علام الغيوب، يؤلف برحمته بين القلوب، وينجي بفضله من أنواع الكروب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، إلى آخر الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يد الله مع الجماعة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجماعة رحمة والفرقة عذاب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قابل قدر والاحترام معزز علماء دين ar tulubaye kiram, samiine mukarramin, awwalan Allah zate pakor had sára fozol ar de korom, Allar cúkur, alhamdulillah. Saniyan ze ulama ar tulaba ólor mehénnot ar kucíc loi endilla ekkán koumi ar milli báfa sinta óde mahfil kaim goríbolla toufik dan goijjé, tarár cúkur, alhamdulillah. Añí muktasaror mazé hotá fura diyum. Aró añár forottún boro boro mocayekh keram ól asé, ustad ól asé. E hasiyote añí muktasar gorí fura diyum. Añára beggúne zani de hotá, añárar sola loi, fira loi, hálot loi, no zani fán ói giyé de, hiyal fara giyé fán ói giyé de. Añára beci duk gorí, beci zulum setum hái, añárar hún bái, sogór faní bái, Arkanottún e zagat, ze zagat mazé insán bosóti no goijjíl, bak ballugor januar ólor dase ekkán zaga accíl, héndilla zagat galeban 33cán kempor mazé añárar Rohingya musolmanor zindigi ehón bosóti ór. Allah taala añárar Rohingya musolman ólore añárar monzilat de moksódor hiyal gorí mehénnot goríbolla toufik dan gorouk. Añí hoiyúm de fualar cúrut hotá. Duniyar tamam mohluk ólor buzá golot óit fare, dehá golot óit fare, fúna golot óit fare. Allah wahdahu la sharika lahur buzá yó golot no, fúna yó golot no, dehá yó golot no. Allar zate pakor hoó yó golot no. ومن أصدق من الله قيلا. Allah formar. Arek ayator mazé asé, Allah formaiyé, ومن أصدق من الله حديثا. Hé etebare Allar zate pake formadde, ó musolman ól, tuáñrattú zodi ore moksodot adde muradot mazé foóñsito mone hoilé, nizor monzilot mazé foóñsito mone hoilé, ek nomborot Allah adde Allar Rosulor etaat goró. Dui nomborot, ولا تنازعوا, ektelaf no goijjó, fosad no goijjó, maramari, dóradóri, haçahaçi no diyó. Ín Allah formadde. Ín dile ki óibo de? فتفشلوا, Allah formadde, tuáñra buzdil boni zaiba goi de, tuáñra himmot sára ói zaiba goi de, tuáñra komzur ói zaiba goi de, tuáñrare Yuhud, Nasara, kafer, mucrik, ziíne napakore napak hoi no sine, híine tuáñrare nizor monzilottún dabaibo de. فتفشلوا, salbadur ói zaiba goi de, kafer deile añçu hañfibo de. Yar baade Allah formadde, وتذهب ريحكم, tuáñrattú kuwot no táibo de, tuáñrar kuwot zaibo de, tuáñrar dec zaibo de, tuáñrar badcáhi zaibo de, tuáñrar izzot zaibo de, tuáñrar mal zaibo de, tuáñrare futai furai fella. Duniyar koum, gair koum beggún ek guccho ói, ettefak ettehad óiyore, tuáñrare duniyattú furai felai fella, nal óiyore toiyar óibo de. Ín Allah hoódde, وتذهب ريحكم. Etolla añára, añáttu cómoi furai giyói, beci duk dorot loi e zaga yíanot tákir. Ehón sola adde fira dekíle manúic ól, yían añárar monzilot dóilla, eçé kempot táka añárar monzil adde moksód en buzír fálla. Yían añárar monzil no, yían añárar moksód no. Ekkán hotá hoi añí onoráre fura di. Tuáñrattún aró cóñço mohluk hoilé añárar sókot aró taliyo inore cóñço hoi diyé bútore. Gura Kuranor mazé 114 sura asé de eçé. Suratun Naml hoiyóre uggwá sura asé. Fiñárar nam loiyóre uggwá surar nam raikké. Eçé uggwá ayat ibár tofsiror mazé mufassirin ókkole ekkán kissá lekér. قالت نملة ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Ibár zermaicca zot dile, ziín fiñára ól, hañçi hañçi, haindá haindá, dán kuçar mazé zar zar farat tete gat gorí gór bañdí tá. Zot dile, gónta der gónta zot dile, faní báiyoré agagura dholiyóre zagói. Eéñte oinno maincólla mokhlukolla tufan noóliyo, azab noóliyo, fiñárolla azab ó. Tará musibotot fori zagói. Héen thaimot mazé fiñárar hálot keén dekkí añára, añárar eçé tháiyo nofailé, tóko nofailé, honó hañsá dóribolla de asé sáraiyó nofailé, héen musibotor hálotot forilé bilot. Fiñára ekzonoré arekzone matái, beggúne hásot adde búkzore eri di félai, bái bái boni, ek zat ek koum boni, beggúlun uggwáre uggwár loi dóri, hoóñri dóri dóri, uggwár fore uggwá, uggwár fore uggwá, uggwáre uggwá dóri dóri, táiyo miçar dolar dóilla gorí, fanir mazé bái bái noza. Ettór uggwá fiñárar dol óile, íba me 100, 150, 200, 250 fiñára óibo. Héen óile beggún uottú noóibo, beggún tolottú yó noóibo, hodún mazé, hodún dhákot, Mufassirin ókkole lekédde, fíañra eto boro adel, fíañrattú eto boro rahám ar korom, fíañrattú eto boro rahám ar korom, zator eto boro than, eto dase zatir gairot, endilla asé de, tolor gúnore kene uore, uoror gún kene tole, mazor gún kene hañsat, hañsor gún kene maze. Héndilla goríyore fuzare homa homa de. Añárar dóilla Arkanot accílam de endilla no, zendilla Singó bodde Raingó moluk kotá hoilé, gorib ólore lattát kuli, gorib ólore rattát maze sanda, gorib ólore lattát maze fara diya. Héen sollil ki no sole bad zagat. Héndilla no, eçé ar no goijjúm iín añárattún, ekzonottún ekzonore rahám, korom, ador, muhábbot, dilottún, sógottún, azai juarottún zahér gorí gorí dahá foribó. Yar uore tará uggúa óiyore bafe de, yá to dhole añárar bái loi zargói, hoçé zaitam, mocuwara goré de, za foille beggún doriyar baharot forileyó fúañti foriyó, zodi báñçi ekkán dóri fari doliyó, ezzone dóri faille beggúne basiyum. En hoiyóre za cúru goré, ettefak, ettehad ói, ek bundú óiyore. Añáráre to kafer adde mucírik ókkole zulúm az beccé tuáñr Arkanor zominot, Mongdó, Busidong, Racidong, ze zagar mazé añárar musolman accíl, tufanor sailab diyóre, zulúmor sailab diyóre, añárar sókor faní bái adde hún bái bái, añáráre to naf doijjar kule far gorái diyé. Añárar moksód ki óibo? Añárar monzil ki óibo? Añáráre Allah kempot zindigi goríbolla banaiyé de né ki? Añára hoçé zaiyum de yá? E hotán buzát asé né? Añárar fuziyan asé, añárattú muúntu zindigi asé. Añárar mustakbel ki óibo de? Mein zimmadari, mein zimmadari. Umara, ulama, umara, ulama. Mein zimmadari arekbar hoóiram. Céhul Hadis ól asé, ulamaye keram ól asé, kitabor mufassirin ól asé, Kuran ar hadisor matahata. Mein zimmadari ulama, umara, inor uore zimmadari. Honikiyé zodi hono hotá, din dormor hotá, koumor hotá hoó, honikiyé attack no diba, honikiyé attack no diba. Ekkán hotá baittá, baittá, zuban sossoraile añárar murubbi ókkole hoiyé, bout dure za. Théng sossoraile adot fore de. Zuban sossoraibo, tui jahannamor mazé accident óibo. Birek dóra no gile górot fore de saikel loiyóre. Jahannamot no fore. Zuban hefazot goriba. Allar poigambore formar, "Ma baina lihiyai, man yasman li, ma baina lihiyaihi, wa ma baina rijlaihi, azman lahul jannah." Sóhi hadis, zaga ba zaga, sóhi sittar kitab ólor mazé boraiya. Allar poigambore hoódde, e diyan sisa, dui uñçor mazor zaga, dui ranar mazor zaga, buzót to, e duniyanore hefazot goribo, añí poigambore zimmadari loiyóre jonnotot fathaiyum, alhamdulillah. Añárar Ruáingga koum en zulum ze tuáñra zuban kiyá no solito, nizor corom zagare jaiz zagat kiyá estemal no goitto, guarantee luwa foribo incaallah. Allah beggúnore buzíbolla toufik dan goró. Ettefak ar ettehad ói, dola bañdíyore, ek sulluk ói, mocuwara gorí, yián di Arkanot zaibolla cesta goijjum, dec bidecor mazé zaibolla añára toiyar no ói. Añárar moksod, hodún añárar morhumin ókkole reci de, héçe zaiyore incaallah añára bosoti gorim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Cóhorot loiyóre, nocib banaiyóre, fura jahanot asé de Ruáingga musolman ókkolor dilor mazé zaga gorí loiyé, a ba pa hoiyóre, e cér gailde cenel inor añárar toloba, zibare RT tun 19 buli hoó, tar tinna sodosyo añárar muntu Arkanor tarare pec ór, tarare ei mojmar mazé aiyóre, tarare pec dibolla añára falyatafaddal mashkurin. mehénnot gorédde, añára iyót mehénnot gorí. Ere bútore Al-Mastar Al-Haj Nur Muhammad Lumi, hafizahullah. Filhal, Saudi Arabor zagar maze táke, tar icára loiyóre, ze bái ennúne لمن اهتدى. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام الأتقياء محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه أولي النهى والتقى. أيها الحضور الكرام، وأيها العلماء الفضلاء، وأيها الطلاب النجباء، إن الكلمة لها سحر، وإن البيان له بهاء، وإن الحق له سلطان، وما اجتمعنا اليوم في هذا المؤتمر المبارك إلا لتعظم الحق ونعلي كلمة الله ولندافع عن حرمة ديننا ومشايخنا. أيها الإخوة الأعزاء، إنه مما يدمي القلب ويؤلم النفس أن نسمع بأذنينا ونرى بعيوننا من يتجرأ على ساداتنا العلماء ويتكلم فيهم بغير حق، وهم ورب الكعبة مصابيح الدجى ومنابع الهدى وورثة الأنبياء. أما بعد، فقد قال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، إلى آخر الآية. وقال صاحب القرآن صلى الله عليه وسلم: إنما العلماء ورثة الأنبياء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Muazzaz hazirin, muhtaram ulamaye din, sommanito musalliyane keram, Allah tabaraka wa taalar beca beci cukuriya, ogana meherbani. Allah tabaraka wa taala en ekkán muazzam ar muazzaz dinot endilla uggwá muazzaz mojlisor maze añí edde onar dikká gunagarore aibolla toufik diye, se hasiyete añára fottí ekzone nizor ontoror ontoskolor bútottún boro awaz loiyóre kalimatu cúkur adai gorí, alhamdulillah. Añára manúic beci ónor bawujud awaz hom. Alhamdulillah awaz ibá Mog bagir hanot foijjonto foóñsa foribo. Se hasiyete abar boro awaz loiyóre añára awaz di Allah tabaraka wa taalar lakó koti cukuriya, ze mohan Robbul Alamine endilla coksiyat ókkolore samne rakíyore endilla uggwá muazzaz mojlisor maze aiyóre toufik diye. Se hasiyete boro awaz loiyóre kalimatu cúkur adai gorí, alhamdulillah. Naraye takbir! Naraye takbir! Din Islam, din Islam! Zindabad, zindabad! Zindabad, zindabad! Ulamaye Arkan! Zindabad, zindabad! Tulabaye Arkan! Zindabad, zindabad! Naraye takbir! Allahu Akbar! E silsilar maze añárar iftitahi tilawa cúru óibo. والآن يتلو أمامنا تلاوة عجيبة وتلاوة مدهشة وتلاوة متأثرة من قبل الأخ الكريم القارئ المقرئ الحافظ العالمي الأخ الكريم عبد الله، فأنا أطلب من المقرئ الكريم أن يزين منصة المجمع مشكورا ومأجورا.